Ti, na hon ta na. A size hi a hoi tho e o. Na. Lin behseh lou, neo neo lou. Size a hoi behseh e. Mu cha mo, chi mo cover chu. Chi cover. Ang kipu na cover chi. Amonga, sim patip do, ijat ham khop chu. Khop ma. One, two, three. Four. Five, six, seven, eight, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ka hon doh jou rei tina. A he ha le he ha ta. 16, 17, 18, 19, 20. 24, 25. 24, 26, 27, 28, 29, 30. 30 piece hina na? 30 piece. Chi hi hon doh talou ding na. Chi hi hon doh lou ai ta hi kijoh ding. Akilah lah in, ahon doh phat le, akipho doh le na. Nisa hu a ja le pho ding ta. Ta jong hi. Hiche ho hi thep deh. Na, chu thep deh hin. Bedsheet hung hisah uvin ate. Pillow hi lukhop ahin na. Ama hi pasatna ahivanga an lhep lha chu chi hi chomkhat akoi hita chu ahivanga. Hung puhdoh ta na. Puh ta. Puh ta chu na kha. Puh ta. Ale chi hi a fiber mangkha jong chu kahi hon pon na gei ni hi na. Ahivanga kol hon an sei dan u chu ama hi akilah hon. Ahon doh uva nisa ga pho le hung puh jeng ding ti nai. Nisa ja le fiber chu na. Nisa ja le puh ji mong hi. I kikhop lui jong hu, themkhat thep tai tia nisa i pho le, puh ji chu. Sop jong kisop thei chu ahi tai washing machine. Ama hi. Lukhop dang hi na fiber hi kisop thei. Chi hi bata, puh ta chu na. Amasa chu, hichu hi le thep bet hi a na chu. Tua chu puh jep ta, ahon na. Machine a mi kikan bet chi ahi ji a na. Kijop doh, hei chu hui jouse. Hui kila doh a kijop. Color thum ahung jaovin a deidei hung kilhen uvin lang. Screenshot nan bol a WhatsApp a jong nin houpi thei u na. Lukhop chu kei gel dan a kati na. Hiche hi le heng ngan a jong khop thei chu ahi na jong le. Um chu la, nangin bedsheet na jun ho ho. Pillow cover jao thotho khu le na. Khu chu a jong i dei le cover ama chi le bol thu hi a. Na ti a. E chu, ti chu sop thei chu hi na chu hi jong le. Bedsheet toh suit ahung hi ding ting le. Koi tabang chun cover na. An bol nom nalai di chu. Kei gel dan hin. Plain a jong chu um na. Plain a jong chu um in 30 piece mama chu hin. Ahivanga plain a pa chu. Man lhom. Man lhom jep hi in. Chi pa hi a fiber jong, hiche ahoi jep me ti jeh a chu, akihe kha vang chu hipon ahivanga ajoh ho in hiche hoi jep me, hiche hi aman lai hin, hiche man tam, aman tam chu hoi jep me ti jeh a chu, aman tam lang pa joh chu kila le kati hana, aman tam pa hi kala han hi. Aman lhom jong chu la thei hi na jong le. Akham kham in, thil hung chu ji ho hin, ahoi phot le na. Ahoi bou cha deu hin, aman lang hi thil chom hi le ati jiu le. Keini jong hin, ki ang bol a chu aman tam pa hi kala lhon ahi. Kei hisap, kei gel dan chun chi hi kadei. Kei gel kati hi na. Chi chu hoi. Ahin, piece jat tabang jao ham chi hi lhop kai. Hiche hi pa hi khat ve ve nge khat. Tam lou chu o. Na, piece tam bih lou. Ahivang a hoi kei khu la. Kei gel kati hi mi mit kibang lou na. Nga. Tam jao gi na chu le. Nga jao na. Nga jao. Pa sat sat a um hin hin. An hon doh na, nisa jong kipho nai lou tu hi jan. Goju a dap ahin jong le ta kimi hung poh doh ta na. Poh ta se, poh ta se. Chang henten minten kipho jong hi poh ta hi. Hi poh ta. Nisa ga kipho vang vang le na. Poh hoi dan chu. Ti e. Nana, tola chun kijam hi tang o. Tola kijam hi tang o boi. Tho. Na nem ti chu na. Na. Na ni kijam tang boi. Wa hi 30 piece chu na. Ale, thil dang ho, choi la hon ding na nei nalai ham. Ole, ipi ti do ham chu. Khat hi pi do ding hi, chi hi. Chi hi, amin a kilah sa hi tan. Tua hi stock nga um hi. Hichi bel khat toh hin, plain khat toh, hichu printed hin na. Hichi hi le bedspread four fill hin. Min a hil ham? Min a hil hin. Jing hapta. Tuni hung kilang ka hon thei lou ding, Monday, Tuesday lang la hung la ange ti na. Chute ni hi le, towel hi. Kei hon dinga khat ka la khat hi stock nga mi dei um jong le pi ding ka ti hin na. Towel na. Bel a dei um jong le. Nang kila thei le. Towel chu, ha chu. Lukhop kihong. Tia hi video kan sem hon e. Lukhop kihong. Ti dan hi. Chu dustbin chu hal ji ji ngai chu lai chu thil. Plastic ipi, ipi to. Boi chu kangkal kho pa ngan chang ai ki in ki chu ta. Apa, ama pa mo mo. Lukhop akihong in ahoi thei e. Chuchu koi tabang, phatea henom hon, aman hin tin ipi hijongle, nahet nom a nachoh diu ahile WhatsApp a hin houpi jiuvin lang na. WhatsApp number kipe le na, noiya hin. Chule mi joh dan hi nasei dola chu janga hon ajoh uve nati hi chu na. Janga joh jong um chu. Chu vanga chu hilou ding ahi. Ama hin, keini hin aman neo khat akisei vanga ti chu kagel ji lhonin. Kon lukhop khat chu janga choh them kati hin. Aman vang hi kakihou lhachet nai hon pon. Aman hi. Bazar a first hand a nem cha cha nga bang khat. Amasa khulanga ba 600 ma kachoh. Chu ho. Fiber ho. 600 ma kichoh. Jong le ha. Ama abo mo chu, ei cho mo chu store a mo mo a topi hi chu ba chu na. Alo thei lou hi a. Ei chu. Chu chu janga jong chu tam chu. Ipi hile aman ho jong, inbox na WhatsApp a hin houpi uvin lang. Anoiya hin, Kimi. Status a katah doh le aman toh kitah tha te ve te. Status a na. Chu chu nangin nana choh lai chu iti lai ta. Ningkum. Ningkum langa. Phai a i um lai u chu la. Ningkum langa chu chu fiber ho hi 600 ma nala. 600 ma kachoh ji. Naloi hon tua hi 500 joh uve ti jong naja. Khuti le 400 joh jong to. Ken 400 a kajoh de. Na. Ala man chu isei lo tauvin, 400 dingin na. Tin sei taute. 400 in sei taute ban le. WhatsApp a chun na. Tah ro thu thu le chu jing chu. Ai, chi lang ro hi ka le na. An mi ding lo pi. Aphai, lukhop kihong chu iga tauvin. Ahoi thei e. Nisa kipho le nal di. Thum, color thum hi a. Thum na, color. Kap tan te na. Color thum chu kap na le chun. Bona umna khat toh chun kap in lang. Intro, khat, lukhop khat chu hin choi in lang photo hin kap mi kimi. Na. Hello, khat um chu la. Thumbnail a to ta, dang ho to jong ka kimu tha sa nung chu. Aha, advertise. Green Hills a ka chi nom vale. Ai, choi ta. One, two, three, one, two, three. Ai la, chaina sem to. Kan vetsah han tan color hi thum a jaovin, na dei dei u hung kilhen uvin lang, WhatsApp ma nin houpi lou chun, Lamka sung na na a chu home delivery bol thei ahi ti chu kan hetsah ahin, aman jong 400 ahin, damsel a i kimu kit kah uvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.